Jesus, tu fitlili me clere. Velkomin að samkomi í Fíladelfíu í dag. Yndislegt að eiga þessa stund saman á sunnudagsmorgni, fagna og gleðjast og taka bara þátt í því samfélagi sem við eigum hér í kirkjunni. Og við ætlum að halda áfram að syngja, Drottinn, þú ert mér ætíð nær, aldrei þú breytist, Guð minn kær. Og við syngjum saman. Drottinn, þú ert mér ætíð nær, aldrei þú breytist, Guð minn kær. Alltaf þú ert eins í dag sem í gær og alla tíð. Lofort þín trúföst breyst ég. Mér er á, Drottinn, þú ert mér á.
Drottinn, við leggjum okkur í þínar hendur. Allt sem að við erum að taka stáð, allt sem að við erum komið með, hingað inn í dag, því viljum við lyfta upp til þín, bæði í gleði og í sorg, í meðbyr sem í móðbyr, drottinn minn. Og ég þakka þér fyrir að við mögum standa örg á þessum grunni, drottinn, á þínu orði, sem að segja okkur að þú ert trúfastur, þú ert hinn sami í gær og í dag og alla tíð. Amen. Og syngja líka yndislegan kór sem heitir Minn Jesús, drottinn Jesús. Minn Jesús, drottinn Jesús, enginn annar sem þú. Undursamlega ást þín Þú huggar, þú verndar, í og vörn mín þú ert. Löggjör til þín, streymið frá mér, meðan endist að þeir vorum að syngja þessi háreistu fjöll. Í gær varum við með hópi fólks að ganga upp í Kerlingafjöllum og vorum að labba á tind sem heitir Snækollur og við erum rétt að komast inn í fókusæti, gjörðu svo vel, og við erum að rétt að komast á þennan hæsta tind og við sitjum í skjóli við svona klett og þá hringir síminn og
Það er tengdadóttir mín sem er í símanum og hún að byggja okkur að byggja fyrir pappa sínum sem mikið veikur og það hann Freddi. Og fyrir mörg ykkar hér þá vitið að við höfum verið að byggja fyrir honum undanfarnar vikur og mánuði. Greindist með krabbamein fyrir þessu ári og hann hefur verið mjög veikur núna þessa vikun og þessa helgina afar veikur. Og það var einhvern veginn svo miklir, það var svo miklar andstæður þarna í þessu. En samt ekki, við sátum þarna í skjóli og þessi mynd verður svo sterk. Við sátum í skjóli þessum stóra kletti og það blés og það var ekkert sérstaklega hlýtt þarna uppi. En það var hlýtt af því að sólin skein og við höfðum skjól. Og það það sem að mér finnst bænin vera fyrir okkur. Hún bæði hlýjan og skjólið sem að við höfum þegar að á móti blæðis og mér langar til og þau fjölskyldan báðu okkur að byggja og þau hefur sendt út á Facebook bæna ákall til okkar allra í þessum kringustæðum og við skulum byggja fyrir honum Fredda. Við höfum líka fengið bæna ákall fá henni Fríðu Kristínu, systur okkar sem hefur í mörg ár verið að berjast við taugaverki og hún hefur verið mjög slæm undanfari líka en það eru margar þarfir. Og það svo yndislegt að hafa þennan klett og þetta skjól sem að við höfum í Jesu Kristi. Og svo veit ég að í svona stórum hópi eru líka mörg bænaregnir sem að við höfum ekki tíma eða tækifæri til þess að nefna. En þú nefnir þau og við biðjum saman og við myndum þetta skjól utan alla þá sem að finna sig í stormi. Og við biðjum drottinni þakka þér fyrir að við fáum þessa stund hér í dag til þess að koma saman, til þess að lofa þig og lyfta upp þínu nafni. Og núna viljum við drottinn lyfta sérstaklega upp þessum systkinum okkar sem að takast á við veikindi og erfileika drottinn. Biðum fyrir honum Fredda, þar sem hann á sjúkrahúsi í dag drottinn minn og fyrir fjölskyldun hans. Við biðjum þína lausn og við stöndum á þínu fyrirheiti drottinn sem að segir að við megum bæði biðja og vænta. Og við væntum lausnar og við væntum sigurs og við væntum þessa kraftaverks drottinn sem að við vitum að þú einn getur gert. Við biðjum drottinn minn að þú umvefjir þau með þínum kærleika og þínum styrk og þínum krafti drottinn þessa dagana og ég þakka þér fyrir drottinn að þau eru í þinni hendi og þau eru þér falin og ég þakka þér fyrir drottinn minn að við fáum að hvíla örugg með hlutina sem að við finnum að í eigin mætti þá ráðum við ekki við drottinn minn en þú ert máttugur og það í þeim mætti sem að við stöndum fram að það í þeim mætti sem að við eigum vonina og það í þeim mætti sem að við höfum fengið að sjá kraftaverkin gera drottinn minn og þannig viljum við biðja inn í þessar kringumstæðir í dag drottinn minn við biðjum fyrir Fríðu Kristínu líka og ég þakka þér fyrir þessar systur okkar og þakka þér fyrir drottinn að þú ert hennar styrkur og þú ert hennar skjól og þú vilt mæta henni og blessa hana í dag drottinn minn og ég þakka þér fyrir að þannig megum við lyfta upp öllum okkar bænarefnum drottinn komdu með lausn komdu með sigur komdu með von Komdu með friðin þinn, komdu með gleðina, með blessun þína drottinn, allt það sem að við höfum þörf fyrir drottinn. Því viljum við lyfta upp til þín og leggja í þínar hendur drottinn minn og ég lofa og vegsama þig drottinn minn. Halleluja. Heyr þá bæn, ó Guð, nei geira drottinn minn, ó Heyr þá bæn og Guð. Heyr þá bæn og Guð. Heyr þá bæn og Guð. Nei eira drottinn mín. Ó, gef oss þín að syngja sálm fyrstu lögin og fyrir ykkur sem eru gestir hér í dag verið velkomin á samkomi í Fíldelfíu ágætt kannski bara taka svona stund núna til þess að heilsa tveim þremur með bara öll standa upp heilsa svona tveim þremur sem í kringum okkur standa með þessari ósk drottinn blessi þig
Og svo með við fá okkur sæti. Við ætlum að taka fórn og fórnin til stafsins. Og hér aftast í salnum posi fyrir þá sem með kort. Og við biðjum ykkur blessuna drottins og þannig allt okkar starf rekið svo að þetta svona hluti af okkar lofgjörð og tilbeistu til drottins. Það að gefa því sem að okkur hefur verið gefið og blessa frá okkur. Höfum mikla trú á því og reynslu af blessun drottins á öllum þessum sviðum. Ætlum að syngja sálm, einn þekktasta sálm Svía sem heitir Rétt einn dag. Og textin til Línu Sandell og Ásmundur Eiríksson þýtti þennan texta. Svanhildur bað mig að minna á að það vantar hjálp í eldhúsinu hér niðri fyrir ykkur sem eru vön að hjálpa til þar á mætti einhverjir tveir eða þrír gefinni hendi sín og hjálpa í eldhúsinu hér til þess að þjóna niður og eftir. Takk. Amen. Og jafnvel, ég held að sé ekki verra að fara bara áður en samkominni búin niður. Þó sem þið missið af stórkostlegri predikun hjá mér. En hún fer á netið. Það bara að minna á nokkur atriði sem eru framundan í vikuna er haust að fara á stað og síðasta sunnudag var slegið met í lengd tilkynninga á samkomu og það verður ekki slegið í dag aftur. En það bara þegar allt að fara í gang það frá svo mörgu að segja. Ég ætla bara rétt að renna yfir að á þriðjudaginn alfa klukkan 7 og það ekki of seint að byrja. Ef fólk vill taka þátt í alfa
Alfa sem sennilega svona besta námskeið til að kynna fólki hvað kristin trú til að takast á við stóru spurningarnar í lífinu. Þetta hentar öllum og eins og segja, það á þriðjudögum klukkan 7. Það byrjar alltaf á mat. Ég held að námskeiðsgjaldið sé 8000 krónur og það matur, 10 skipti og námsgögn. Og svo líka klukkan 8 á þriðjudögum Celebrate Recovery sem kristilegt sporastarf fyrir þig. Það oft sem fólk sem, já, þetta gott fyrir einhvern annan, þetta gott fyrir þig. Ég mæti þetta sjálfur og ég veit að allir sem fara eru mjög ánægður. Þetta búið að vera svo vel sótt að þú ertum að færa úr hliðasal inn í stórasal. Þannig að þú getur alltaf mætt á Celebrity Covery, það á þriðjudögum klukkan 8. Og ef þú ert úlingur, þá úlinga alfa á miðvikudögum klukkan 7. Það ekki alveg flottur matur þar, kostar bara 5 skall. En hérna, þið getur mætt á úlinga alfa ef þið eru úlingar. En annars ætla ég bara að minna á næstkomandi laugardag. Ég veit að vörður veit hvað er gerast þá. Veit einhver annar hvað er gerast þá? Næstkomandi laugardag. Krists dagurinn. Að þá verður hérna allan daginn í Hörpu frá klukkan 10 morguninn og við meira sér gott að mæta snemma til að fá sæti þó út að sé Ísland. Að þá ætlum við að þá verður hérna dagskrá þar sem við biðjum fyrir landinu. Það verður lofgjör, það verða góðir gestir, þetta verður rosalega flott. Allan daginn frá klukkan 10 í Hörpu, flott krakkadagskrá allan daginn. Þetta verður mjög grand. Núna á laugardaginn 27. september frá klukkan 10. 3. október. Einmitt, ég veit að vörðu við líka hvað að gerast þá. Veit ekki, nei. Þá kótilettu kvöld í Samhjálp. Þannig að ef þú saknaði þess að fá kótilettur, eldar upp á þann hátt sem var gert áður en að fólk fann upp á kólestróli og hjartavandamálum og slis. Þá það Samhjálp á þriðjudaginn. Nei, fyrir ekki á föstudaginn, 3. október, það sem ég hugsa, 3. október. Og það eru fyrir bæna eftir, fyrir hjörtum okkar. Nei, þetta þess þurfi ekki, fita nú bara holl. En svo minni ég líka bara á næsta mánuði, þá nýtt þema. Og um miðja mánuðin þá höldum við haustmótið okkar og fáum til okkar frábæran gest, hann Stefan Kristiansen frá Noregi, sem að gerast frábæri hlutir. Að þegar hann sett plantaði kirkju og hún vex og þau að planta nýjum kirkjum. Og í fyrsta skipti held ég í sögu Noregs að þá yfirtók Hvítasunni kirkja gamla lúterska kirkju sem var, þar var ekki lengur söfnuður, en þau voru með söfnuð sem vantaði húsnæði. Þannig að nú hittastu þetta, mjög flott að sjá þetta. Þetta bara hefðbundin norræn kirkja, nema svo einhverjum mjög karismatískir normenn þarna á fullu. Þannig að hver veit nema hér verið komin altaristabla eftir mánuð? Nei, hver veit? En sé, Stefán Kristinsen, það mjög spennandi og ég hlakka mikið til. Þannig að, það voru tilkynningarnar búnar og þá tekur við svolítið miklu skemmtilegra. Í dag ætlum við að hérna, þakka Guði fyrir nýtt líf. Og það, hér fjölskylda með lítið barn og við byrðum ykkur að koma bara upp til mín en þið vitið hver þið eruð. Mér heyrist litla krúttið vera að láta heyra hans í sér. Orðið óþreifullt að koma sér upp. Nú, það var það dóttir mín. Það var alltaf eitthvað barn. Indislegt, ég vona að sé, já, já. Glæsilegt. Indislegt, mér langar að lesa þess úr Markúsar guðspjalli, ég ætla að færa frá svo að ég sé ekki hérna að taka fókusinn frá stjörnum dagsins. Í Markúsar guðspjalli, 10. kafla, frá versi 13, lesum við Menn færðu börn til hans, Jesu, að hann snerti þau, en lærusveinarnir átöldu þá. Þegar Jesu sá það, sárnaði honum og hann mælti við þá, leyfið börnunum að koma til mín, varnið þeim eigi, því að slíkra Guðsríki. Sannlega segi ég ykkur, hver sem tekur ekki við Guðsríki eins og barn, mun aldrei inn í það koma. Og hann tók þau sér í faðn, lagði hendur yfir þau og blessaði þau. Og þetta fyrirmyndina að því sem við gerum. Jesús kennir okkur að börnin séu hrein, að börnin séu syndlaus, að þau fæðast í hann heim nákvæmlega eins og þau eiga að vera. Og það mikill leyndardómur fólkin í þessum litlu börnum. Þessu sakleysi, þessu hreina sambandi sem þau eiga við Guð. Og það sem við gerum í dag að við bara blessum og við þökkum Guði
En áður en við gerum það, þá langar við að bjóða foreldrar kannski að segja frá nafninu. Ásdís Eva. Ásdís Eva. Til að ekki að klappa fyrir því, fallega nafnið. Ég ekki hvort að þið sjá það, hún algjört krútt. Hún situr hérna alveg. Þessi mikrofóninn mjög áhugaverður. Viltu segja eitthvað? Nei, hún Ætlar að sleppa því í dag, kannski næsta sunnudag. En hérna, við skulum byrja á því bara að biðja saman. Við þökkum Guði fyrir Ásdís Evu og við blessum hana. Við ætlum bara að leyfa mömmu að halda hana því hún ánað því á henni. Ég tek engar ábyrgð á hvað gerist ef ég tek hana í fánin. Þannig að þið megið rétt út hendur eða bara loka augum, en við skulum sameinast í bæn fyrir Ásdís Evu. Ó, Jesús minn, drottum við þökkum fyrir Ásdís Evu. Þakka þér, Jesús, fyrir þetta nýja, fallega líf. Við þökkum þér, heilagi faðir, fyrir þú blessað okkur með nærveru hennar. Við þökkum þér, heilagi faðir, fyrir þú blessað fjölskyldu hennar með henni, drottum minn. Og við þökkum þér, heilagi faðir, að með henni fæðast nýjar vonir, að fæðast nýjir framtíðardraumar og nýjir möguleikar, drottum minn. Og við þökkum þér fyrir að drottum minn að hún hefur gjafir og hún hefur eiginleika sem engin annar hefur, drottum minn. Og faðir, við biðum að þú blessir hana og þú blessir þessar gjafir. Drottum minn, við biðum góðan vilja þinn yfir hennar líf. Og drottum minn, ég biði í Jesu nafni, viltu forðinni frá öllum slysum og hættum, drottinn, forðinni frá sjúkdómum, drottum minn, forðinni frá sérhverri mynd hins illa. Og við biðum að drottum minn að þegar hún kemur til vits og ára Jesús, gefðinni náða mig að velja þig, gefðinni náða mig að velja réttan veg í lífinu, drottum minn. Ég biðum að þú umvefir hana alltaf með góðum vinum, drottinn minn, þú umvefir hana með hennar hlýju fjölskyldu, drottinn minn og Guð, og gefðu henni náð til þess, Jesús minn, bara að vaxa og dafna og verða sú kona sem þú hefur skapað hana til að vera. Ég biðum að blessi foreldrarnar, þú blessir heimilið þeirra, drottinn minn, fylltu þeirra heimili bara af nærveru þinni, friði þínum, blessun þinni, drottinn minn og Guð. Og ég bið þig að þú hjálpir okkur, drottin minn, sem að erum kirkjan hennar, drottin minn, að vera örugt og hlýtt umhverfi, að vera umhverfi sem að blessar hana og byggir hana upp og sem að hvetur hana áfram til dáða, drottin minn. Í Jesu nafni þá þökkum við þér og við lofum þig, Faðir, í Jesu nafni. Amen og amen. Amen. Og mér finnst yndislegt að, eins og segir í Davíðssálmi 139, þar sem að Sálmaskáldið að bara lofa Guð og svo ég að tala hann sé undursamlega skapaður. Og þetta allir foreldrar eru sammála því börnin sín, þau eru undursamlega sköpuð. Að hvernig dagar okkar eru þekktir Guði áður en við fæðumst. Og Guð hefur góðar áætlanir og góðan vilja fyrir okkar líf, jafnvel áður en við verðum til. Og mér langar til þess að gefa ykkur smá tákkarinnar gjafir. Og mér langar að byrja að gefa henni Ásdísi Evu hvíta rós. En ég veit ekki hver vill halda hann fyrir hana. Stelpur, vil ég slást það? Nei. Já, þetta hérna. Og hvíta rósin táknar hreinleikan, sakleysið og bara hvað hún fullkomin. Og hvað hún nákvæmlega eins og Guð vill að hún sé. Og næsta hvíta rós, hún til mömmu. Og kannski leiði bara ykkur stelpur, hún vill halda þessa rós fyrir mömmu. Og hún eins og allir vita að því að mömmur eru fullkomnar. Nei, að hérna, að hreinar eru það þegar maður lítill. En það táknar hérna hreinleika. Þetta samband móður og bass sem að ekkert annað líkist. Það ekkert sem jafnast á við og það ekkert sem eins og það. Þetta einstaka samband sem að maður á við mömmu sína og sem að mæður eiga við börni sín. Og síðasta rósin, hún rauð og þú mátt halda á henni. Og hún táknar samband föður og bass því það líka einstakt. Og það táknar þessi sterku blóðbönd sem rofna aldrei og sem ekkert kemur í staði fyrir. Að það einstakt samband og heilagt og skiptir jafn miklu máli, mamma og pappi. Amen. Þannig að Guð blessi ykkur, takk fyrir að leiða okkur að fagna með okkur og gleðjast og ekki að klappa fyrir þessari fallegu fjölskyldu þegar þau fara niður. Heitu standa á fætur og gefa börnunum tækifæri til þess að fara niður í barnastarfið og
Áður en Helgi kemur hérna og tala til okkar guðsorð, þá skulum við halda áfram að syngja og lofa drottinn. En öll börn fara núna niður í barnastarf. Yndislegu, einlægu kóru sem heitir Jesús og hver yndislegt nafn.
Drottin, við bara lyftum upp þínu nafni. Við viljum lofa og vegsama þig. Og lyfta þér upp, drottin, og stöndum á þessu orði þar sem að þú ert upphafin, drottin, þá mun þú draga menn til þín. Og ég þakka þér, drottin, að þú ert ofar öllu því sem að við erum að takast á. Þú ert okkar lausnari og drottin og frelsari. Því þú ert minn Guð, hljóður.
á laugardaginn í þessum á þessum bænadegi kristdeginum þá verður mikil og fjölbreytt dagskrá í svona þremur megin á þremur megin stundum og það svo fjölbreytt dagskrá klassískir kirkjukórar gospelkórar sem að þekktustu einsöngurum á Íslandi og við verðum og ég ætla að hvetja ykkur að mæta allan daginn en segja ykkur líka frá því að við verðum með fleiri gospelkórum á stundinu sem byrjar klukkan 6 og það verður svona loka stund og lofgjörð og tilbeisla til drottins vonast þess að sjá okkur öll sem eru hér inni og hvern og einn með 2 til 3 með sér ekki koma einn komið með fleiri með ykkur og það eru allar kirkjur sem eru að taka þátt í þessu þetta svona yndislegu dagur og dagur sem ég trúi að geti haft mikil áhrif og breytt hlutum sem að við viljum gjarnan breyta Helgi gjör svo vel Skulum biðja aðeins saman Drottin minn við þökkum fyrir nærveru þína sem hér í dag Þakka fyrir þinn yndislega heilaga anda sem hér og drottin minn við viðum að þú fara að tala til okkur í dag Drottin, viltu snerta hjört okkar, viltu mót okkur og viltu draga okkur nær þér Guð. Þess byðum við Faðir í Jesu nafni. Amen. Og amen. Amen. Yndislegt að vera með ykkur í dag og ég svolítið spenntur fyrir Kristdegi og það ekki tilviljun að þemað í þessu mánuði hefur verið bænin. Það var líka svolítið til að vera í takt við þetta. Takt við það að núna í gangi bæna átak fyrir landinu Og núna laugardaginn verður, þetta svolítið merkilegur viðburður, það allar kristnar kirkjur á Íslandi að saminast bara til að biðja fyrir Íslandi. Það ekkert annað, það engin boðskapur annar en bara þessi við biðjum fyrir landinu. Og efni dagsins í dag tengir svolítið þessum degi. Þegar maður bænin breytir þjóðfélaginu, hvernig bænir okkar geta haft áhrif á samfélagið sem við búum í. Og það vers sem að við lesum oft og við heyrum oft lesin og ég sekur að lesa það úr samhengi og við öll að við sem að tökum það og heimfæna það upp á okkur og það hentar vel og það á alveg ágætlega við þó sem tekið úr samhengi. En í spádómsbók Jeremía 29. kafla, ætla að lesa nokkuð vers þar, þar eru Ísraelsmenn staddir á svolítið erfiðum stað. Þeir eru þjóðguðs, þeir kalla sig eftir ættföðurnum Ísrael, merkir sá sem að glímir við Guð, það sem Guð hefur glímt við, allt, öll þeirra sjálfsmynd byggjast af því að vera Guðs þjóð. Nema svo allt hérna kemur einhver útlensk þjóð, hertekur landið þeirra, leggur musterði í rúst, tekur konungi til fanga og bara tekur þau öll eða flest þeirra og flytur þau í eitthvað annað land. Þannig að allt í einu ekkert musteri, það ekkert fyrirheitna land, Það engin prestastétt, það engin konungur af ætt og kyni Davís, þau fá ekki að tala sér þetta eitt tungumál lengur, þau glata stafróðunni sínu, það er pínu krísa í gangi, geti ímyndað ykkur. Þetta svolítið erfið staða og þegar fólki hérna komið til Babylon og þetta bara að versta sér, geti ímyndað sér búið að gerast og þau skilji ekki alveg hvað að vera. Þau skilji ekki alveg hvað í gangi og þau eru bara, Guð, viltu annarkvort taka okkur heim eða senda okkur heim? Viltu annarkvort bara ljúka þessu hér og nú eða viltu senda okkur aftur heim það sem við eigum að vera en Jeremía skrifaði einn bréf sem að Guð leggur á hjartans og það segir frá versi 4 svo segir drottinn hersveitanna Guð Ísraels við alla útlagana sem ég sendi frá Jerusalem til Babylonar reisið hús og búið í þeim gróður setjið garða og neytið ávaxta þeirra takið yður konur og getið syni og dætur Takið sonum yðar konur og giftið dætur yðar, svo að þær eignist sinu og dætur og yður fjölgi þarna en fækki ekki. Vinnið að hagsæl þeirra borgar sem ég gerði yður útlega til, byðið drottinn fyrir henni því að hennar heill yðar heill. Því að svo segir drottinn hersveitanna Guð Ísraels, látið hvorki spámenn ég spásagnamenn sem eru að meðal yðar blekk ykkur og ef við lesum söguna þá fullt af mönnum að segja sko, Guðum mun koma og rústa Babylon og taka ykkur heim og þetta bara tímabundið og allt þetta. Hlustið ekki þá, því það lýgi sem þið bóðu ykkur í mínu nafni, ég hef ekki sent þá. Já, svo segir drottinn, þegar 70 ári eru liðin mun ég vitja yðar, þá mun ég standa við heit mitt og flytja ykkur aftur til þessa staðar.
Því að ég þekki sjálfur þar fyrirætlanir sem ég við hyggjum yður, segir drottinn. Fyrirætlanir til heilla en ekki til óhamingju að veita yður vonaríka framtíð. Þetta sterkt að þetta vers talað inn í þessa kringustæður. Þegar allt hrunið, þegar allt virðist vera komið í kaldakol og allt virðist bara vera ónýtt, þá tala Guð og segir, ekki hafa áhyggjur, ég veit hvað ég að gera. Þegar þér ákalli mig og komið og byðið til mín, mun ég bænheyra yður. Ef þér leiti mín, mun ég þér finna mig. Þegar þér leiti mín af öllu hjarta, læti ég ykkur finna mig. Og svo lofar hann, ég mun snúa við hugum ykkar, ég mun safna ykkur saman og ég mun leið ykkur heim. Byðið fyrir borginni, því að hennar heill ykkar heill. Við skulum bara muna að þau eru fangar í borginni. Þau eru þarna sem þrælar, sem sagt, þjóðar sem búin að leggja land þeirra í rúst. Þetta Babylon. Þetta í Biblíunni seinna meir, Babylon bara nota sem myndmál upp á allt sem illt. Þegar Rómverjar voru í öllum sínum ógudaheitum að gera allt sem illt var, þá voru þeir bara kallaðir Babylon. Vitið, Babylon, þetta mynd upp á allt sem slæmt. En Guð segir, byðjiði fyrir borginni sem þið búið í og vinnið að hagsæld hennar. Guð að segja, ef þið byðjið fyrir þessari borg, þó svo þið séð minni hluti, þó svo lítið sér niður á okkur, þó svo þið séð þrælar, þá mun ég blessa borginna sem þið búið í. Guð að segja þeim, ef þið byðjið fyrir borginni, þá mun það hafa áhrif á alla borginna. Og ekki bara borginna, því Babylon hjarta heimsveldis, skiljiði. Allt heimsveldi nýtur blessunar ef fólkið sem býr í borginni byður. Ef bæna fólkið byður fyrir borginni. Óhá því hverjir eru við völd. Það voru ekkert einhverja lýðræðislega kostingar í Babylon. Það var ekki þannig eins og þú hefðir eitthvað val hver var stjórnandi. Guð bara segir, byðið þið fyrir þeim. Engu að síður og ég mun heyra þegar þið leiti mín af öllu hjarta. Ykkar bænir, þó þið séu minni hluti, þó þið hafið ekkert vægi í hinu þjóðfélagslegu umræðu og þið hafið engan stað í tannhjólum borgarkerfisins. Að það geta bænir ykkar stjórna þessu öllu. Bænir ykkar geta breytt borginni sem þið búið í, jafnvel þó hún sé ykkur mótsnúin. Jafnvel þó að þeirra vilji sé ekki endilega að blessa ykkur. Og nú ég að tala Babylon, ég sé þetta ekki endilega með einhvern harðan ára og ég greiði ekki borg. Þetta ágætis fólk allt saman. Í fyrsta Tímóteusarbréfi öðrum kafla skrifar Páll postuli til Tímóteusar og hann að tala til kirkju og hann segir fyrst af öllu hvetji til að biðja og ákalla Guð og bera fram fyrirbænir og þakkir fyrir alla menn. Biðjið fyrir konungum og öllum þeim sem hátt eru settir til þess að við fáum lifað friðsamlegu og rólegu lífi í guðsótta og siðprýði. Þetta gott og þóknanlegt Guði frelsara vorum sem vill að allir menn verði hólpnir og komist í þekkingar á sannleikanum. Biðjið fyrir konungum og öllum þeim sem hátt eru settir. Já, en hvað mér illa við þá? Þegar Páll postuli skrifar þessi orð Nero, keisar í Róm. Ég held að svona verri, maður getur ekki ímynda sér óhæfari og verri leiðtoga en Nero. En okkur sagt, biðjið fyrir valdhöfum. Biðjið fyrir þeim sem bera ábyrgð. Biðið að þeim vegni vel í starfi, hvort sem þið kusuð á eða kusuð á ekki. Biðið að þeir taki réttar ákvarðanir til þess að við getum lifað í friði. Og vitið að við finnum það bara. Það skiptir miklu máli fyrir okkur hverju fara með völdin. Það skiptir miklu máli fyrir alla í landinu auðvitað hverju fara með völdin. En við finnum mun að það skiptir máli að þeir sem taka ákvarðanir séu sanngjarnir, taki réttar ákvarðanir, hafi kærleikann að leiðarljósi og allt þetta. Biblían, það mjög skýrt bæði Gamla testamentinu og Nýja testamentinu að við að biðja fyrir valdhöfum óháð því hverju þeir eru og að bænir okkar geta skipt sköpum. Bænir okkar breyta öllu reyndar. Eins og þegar Guð að tala til Ísraelsmanna í Babylon, bara ef þið biðið fyrir borginni, þá mun ég blessa hana. Ef þið biðið fyrir bæjarfélaginu, þá mun ég hafa áhrif á það. Ef þið biðið, þá kemur blessun mín. Hvað gerist ef við biðjum ekki? Já, þá engar bænir til að heyra. Ef við biðjum ekki, já, þá engin blessun til að úthella. Ef við biðjum ekki, þá ekki að íta þarna á bakvið. Þannig að við eigum að biðja fyrir þeim sem eru við völd, en svo merkilegt að okkur er kennt í Biblíunni að bænin hefur áhrif á hverjir komast til valda. Því að þegar allt kemur til alls, þá hefur Guð allt vald í hendi sér.
Í Daniels bók, sem besta kennslubók bænina sem skrifuð hefur verið, lesum við í öðrum kafla, versi 20, sem Daniel að lofa Guð að því að konungurinn sem var við völd dreymdi draum. Konunginn dreymdi draum og hann vildi vita merkinguna og hann krafðist þess að fá ráðningu á draumnum og kallaði til sín draumráðningamennina og þeir spurðu hvernig var draumurinn. Ef þið kunnið að ráða drauma og ef þið eruð með einhver yfirnáttúrulega gjafir, þá getið þið sagt mér drauminn og þeir eru þetta gátu það ekki. Og þeir voru svona pínum vanda og þannig að konungur var bara svolítið reiður og hann var þannig konungur þegar hann var svolítið reiður þá ákvað hann bara að drepa alla millistjórnendur í ríkisapparatinu. Bara af, já, burt með þá alla. Og Daniel og vinir hans voru hluti þeirra. Þeir fengu sinn dauðadóm að það voru einhverjir fúskarar sem gátu ekki sagt konungur drauminn. Þannig að Daniel biður Guð og segir bara Guð, hann fékk frest til að leita Guðs, Guð vilt þú leysa þennan draum. Og Guð sýnir honum drauminn og Guð gefur honum ráðninguna og þá lofar Guð Daniel og hann segir, lofað sé nafn Guðs aldir alda, því að hans viskan og mátturinn. Hann ræður tímum og tíðum, sviftir konunga völdum og kemur konungum til valda. Spekingum veitir hann speki og hygnum mönnum hyggindi. Þannig Daniel að eiga við rangláttan, blóðþyrstan, grimman, allráðan konung. En hann lofar Guð því að Guð hefur vald til að svifta konunga völdum og til að koma konungum til valda. Það þýðir ekki að allir konungar eða ráðamenn allstaðar séu þar af því að Guð ákvaða. Guð hefur allt vald en Guð hefur gefið okkur frelsi. Og við höfum frelsi til að velja og við höfum frelsi jafnvel til að misnota frelsi sem Guð hefur gefið okkur og hann grípur ekki inn í nema við biðum hann það. Og Guð hefur gefið okkur sem trúum á hann frelsi. Við getum valið að biðja og þegar við veljum að biðja þá erum við að opna dyrna fyrir Guð að starfa. Guð gefur okkur frelsi og hann leyfir okkur að nota það frelsi eins og við viljum. En hluti af því að við getum beðið og þannig getum við opnað dyr fyrir Guð að starfa. Og mér finnst það svo mikilvægt að við munum þetta, að sem ég kannski að koma inn. Það svona þessi möguleiki sem bænin býður upp á og líka þessi ábyrgð sem við höfum, sem erum kristin, að vera biðjandi. Að biðja að það sé rétt fólk í öllum embættum. Að biðja að það sé rétt fólk sem fari með völdin og að biðja að fólkið sem mun vera landinu til blessunar, ekki bara okkur, heldur landinu til blessunar, komist til valda og fari með völdin. En það sem svo yndislegt að Guð ekki bundin af því hverjir fara með völdin. Það ekki hindrun fyrir Guð að þessi sé við stjórnvöldin eða þessi sé við stjórnvöldin. Guð getur notað hvert sem Og meira sér lesum við í Gamla testamentinu stundum notaði Guð, hann kallar hérna Kýrus, sem var keisari, persar og metar voru með heimsveldi. Guð sagði, og ég mun senda þjón minn Kýrus. Sko, Kýrus hafði ekki hugmyndum að hann verið þjón Guðs. Kýrus hafði ekki hugmyndum, hann vissi ekki hver Guð var. En Guð bara ákvað, ég þarf að koma þessu til leiðar, ég get notað þennan mann. Ég get stýrt þessu manni, þannig að minn vilji komi fram. Það segir í orðskviðunum 21, bara fyrsta versi, Hjarta konungsins sem lægir í hendi drottins. Hann sveigir þá hvert sem honum þóknast. Bænir okkar hafa áhrif. Og það gríðarlega mikilvægt að við, kristið fólk, festumst ekki þeirri gildru að halda skipti máli hvaða einstaklingur eða hvaða flokkur eða hvaða afl við völdin. Við erum aldrei í stríði við fólk. Við erum aldrei í baráttu við einstaklinga. Guð bara yfir það hafinn. Guð getur sveigt hjarta konunga eins og læki. Skiptir engu máli hver konungurinn Og skulum muna að í Gamla testamentinu þá voru þessi konungar yfirleitt einhverjir menn sem að kröfðust þess að vera tilbeðnir sem guðir. Það var enginn sem kaus þá. Það var kannski enginn sem vildi hafa þá. Það voru bara allir hræddir við þá. En Guð segir, meira sé að þessa menn. Ef þið leiti mín og ef þið biðjið og ef þið knýið á, þá eru hjörtu þeir eins og lækir. Bara eins og vatn. Ég get stýrt þeim hvert sem Guð ekki bundin af því hverjir eru við völd. Guð ekki bundin af því hvaða stefna var hjá þeim sem voru kosnir. Guð getur mótað og breytt og stýrt ákvörðunum. Þannig að við höfum mikla ábyrgð og við höfum mikil tækifæri í að biðja fyrir landinu og biðja fyrir valdhöfum. Og bænin algjör lykill
að blessun fyrir þjóðina. Og það víða í Gamla testamentinu sérstaklega, við lesum það í spámanum, Daniels bók gott dæmi, Ezekiel, ef þú aldrei lesið Ezekiel, ekki hérna fara í panik þó að fyrsti kaflinn sem svolítið ruglingslegur. Ég les hann ennþá og ég veit ekki alveg hvað að vera að lýsa, einhver hjól inn í hjólum og snúandi og verur með augum og eitthvað. Þetta allt myndmál. Og það þýðir eitthvað, ég ekki alveg viss hvað. En hérna, já. Alltaf, þeir sem hafa lesið þessi gil, þið viti hvað við. Þessi fyrstu kaflar, maður eitthvað, já, næsti kafli. Og eftir það bókin mjög góð. Pínuskrítin mjög góð. Við vitum það öll, og ég held að allir trúi því að við getum syndgað sem einstaklingar. Ég get valið að gera eitthvað sem rangt, ég get tekið ákvarðanir sem hafa slæmar áhrif á mitt líf, ég get tekið ákvarðanir sem eru ekki blessun yfir líf mitt. En hægt að syndga sem þjóðfélag? Hægt að syndga sem þjóð? Og ef þú ert hérna í fyrsta skipti, þá þetta kannski pínu alvarlegu boðskapur, við erum ekki alltaf svona alvarlegi fíldelfi. Við hlægjum alveg, við segjum bara andara. En stundum við veruleikin bara svolítið alvarlegur. Hægt að syndga sem þjóð? Ég tvímælalaust hægt að syndga sem þjóð. Og maður komið í þjóðfélög þar sem eitthvað óréttlæti viðgengst. Til dæmis, aðskilnastefnan í Suður-Afríku. Þar sem bara meiri hluta þjóðfélagsins var skipað bara einhvern flokk sem óæðri. Það ekki synd? Ekki kynþáttamisrétti synd? Hvað með þegar þjóðfélag líður heimilisofbeldi? Það bara hluta tilverunni. Það reyndar bara konur yfirleitt sem verður fyrir ofbeldi og það liðið. Við erum blóðheit þjóð. Við bara erum svona. Það ekki synd? Það ekki synd að vera þjóð sem líður heimilisofbeldi? Það hræðilegt. Og það er synd og það þjóðar mein. Og þegar ég hugsa Ísland og þetta er kannski pínu bomba en ég bara kemst ekki hjá því að minnast á það. Á Íslandi á hverju ári 1000 ófættum börnum eitt í móðurlífi. Og alltaf þegar maður fer að tala þetta, þá fer fólk að tala einhver svona hræðilegt dæmi, eitthvað hræðilegt sem hefur gerst, einhvern mannlegan harmleik eða hræðilegt brot sem átt sér stað. Við getum bara að tala þau mál sér. Það eru ekki 1000 svoleiðis tilfelli á Íslandi á hverju ári. Við erum þjóð sem hendir mat. Við eigum nógan mat í þessu landi. Við erum þjóð sem að fær heitt vatn úr jörðinni, það ekki vandamál að kynda húsnæði. Við erum þjóð, það er fátækt og það erfiðleikar til á Íslandi vissulega. En við höfum alveg efni á að taka móti þessum 1000 börnum. Og við bara líðum þetta. Og við segjum ekki neitt að það búið ákveða þetta sé réttindamál, það sé búið ákveða þetta sé einkamál, það búið ákveða að það megi ekki tala með það. Og það má ekki tala með það. Ef þú byrjar að tala með það, þá færi mjög hörð og hastarleg viðbrögð. En hvað er dýrmætara en lítið nýfætt varnalaust barn? Hvað á meira tilkall til þess að við vendum og hlífum því heldur en ósjálfbjarga barn sem valdi það ekki sjálft að koma í heiminn? Það voru fullorðnir einstaklingar sem að fengu kynfræðslu í 12 ára bekk, bara sorry. Þegar ég var 12 ára, þá var bara... Það fekk ég kassa með alls konar getnaðvörnum og mjög bara sagt hvernig það voru notaðar. Flestar að tengdust mér ekki neitt, það snúast að konum. En svona, bara þegar ég var 12 ára, fekk ég kennslu í skóla hvernig börnum verða til. Það skal enginn segja mér að Íslendingar viti ekki hvernig börnum verða til. Það skal enginn segja mér að Íslendingar viti ekki að þú stundar kynlíf án getnaðvarna getur komið barn. Við bara vitum það. Og svo alltaf, ef stjórnmálum að gera eitthvað, þá að hann að axla ábyrgð. En þegar ég ger eitthvað, þá get ég skotist undan ábyrgð. Nú komið barn, nú komið líf og svo fór fólk að segja, þetta ekki líf, þetta svo ungt. Ef það fyndist okfruma á Mars, væri það líf. Ef það fyndist fruma sem að skipta sér og að mynda fullkomin einstakling, myndum við kalla það líf á Mars. Ég held að sé enginn vafi, við myndum kalla það líf á Mars. Ef við fyndum einfrumung á Mars, væri það líf. Við myndum kalla það líf. Auðvitað þetta líf. Þetta ekki orðið sjálfstætt líf, nei, það háð móður sinni sem á að venda það og hlífa því, skiljið. Hvað heilari staður en líf að vaxi móðurkviði? Og svo notum við, og það finnst mér kannski vera syndin, að svo við farað á stað sem helgaður því að bjarga mannslífum. Og það fólk sem hefur verið menntað í mörg ár til að bjarga mannslífum. Og það notar tækni og tæki og tól sem eiga að vera notuð til að bjarga mannslífum. Og þetta litla líf sem getur ekki varið sig verður fyrir árás og því eitt. Þetta hræðileg synd. Þetta hræðilegt synd og við líðum þetta sem þjóð.
Þetta eitthvað sem við þurfum að biðja fyrir. Þetta eitthvað sem við þurfum að iðrast fyrir. Og ég ekki að segja, og það eru kannski konur hérna inni, eða konur sem að hlusta, eða konur sem að horfa á þetta, og þið hafi farið þessa leið. Ég ekki að fordama ykkur sem hræðilega vont fólk. Ég veit meira sem dæmi þess að konur sem hafa verið í fjárhagserfileikum og hafa leitað á náðir sveitafélaga, þeim hefur verið neitað aðstoð, nema þær farið fóstureyðingu. Við búum í þannig þjóðfélagi, þar sem konur eru þvingaðar í fóstureyðingu, annars færði ekki hjálp. Ég veit dæmi þess að konur hafa þurft að flytja milli sveitafélaga til að geta fengið aðstoð að þeir voru fjárhagsþörf en voru óléttar. Bara hvers konar þjóðfélagi það? Konur sem vilja ekki fara í fóstureyðingu, þeim bara ítt þangað. Þetta hræðilegt og það má ekki tala þetta. Það má ekki segja þetta. Ég er ekki að fordæma þessar konur. Það er annað sem sjaldan talað og enginn ber ábyrgð á. Það eru sálrænu áhrifin sem konur finna fyrir sem fara í fóstureyðingu. Vitið það bara margar konur sem berjast við þunglyndi mörgum árum seinna. Og það eru mjög oft alvarleg sálræn áhrif. Og kannski það þess vegna sem þetta svona viðkvæmt. Að það þegar þetta eru 1000 tilfelli ári, það það bara orðið stór hluti þjóðarinnar. Sem að verður bara upplifa það sem mjög sárt þegar þau talaðu með það, að þau eiga kannski sára minningu með það. Og eins og ég segi, ég ekki að, þetta kannski þungt og erfitt, en það þarf að tala með það. Og við þurfum að biðja fyrir þessu. Og við þurfum að biðja um að þetta breytist. Og við þurfum að biðja Guð að grípa þarna inn í að bara opna augu okkar sem þjóðfélags fyrir hvað þetta alvarlegt mál. Hvernig komið fram við öryrkja á Íslandi? Ekki til fyrirmyndar. Veist? Það er það gott, það réttlátt? Hvernig fjármálakerfið á Íslandi? Ég þarf við flest alveg, já, syndugt. Veitir, hvernig er efnahagslega og þjóðfélagslega réttlætið á Íslandi? Hvernig komið fram við aldraða? Veitir, það til skammar. Og það fyrir neðan allar hellur. Að fólk sem að þarf að fá umönun, fá ekki umönun, að því það sleppur án þess að fá umönun. Fólk sem í raunni þurfti fyrir löngu sínu að vera komið eitthvað inn og svo þegar að færa komast þar inn þá séð það fram á gangi eða það þarf að vera með, sem nota klósett með 20 öðrum eða eitthvað. Þetta í lagi? Við sem þjóðfélag, þetta forgangsröðunin sem við eigum að hafa? Eftir ég fór að vinna með innflytendum í gegnum alþjóðakirkjuna, ég hef aldrei jafn oft skammast mín fyrir að vera Íslendingur. Út af hvernig komið fram með innflytendur á Íslandi. Hvernig kerfið á Íslandi tekur á innflytjendum, ég vissi ekki að mér datt ekki hug að það væri svona. Og svo talaði maður við fólk, ég lenti til þess að eins í því að það var kona, hún orðin íslensku ríkisborgari, en hún var að giftast manni frá hennar heimalandi sem utan Evrópusambandsins og þurfti að fá einhverja pappíra og ég fór með henni inn í útlendingastofu og hún sagði, geturðu komið með mér, ég lendi alltaf í einhverju rugli, hún talar góða íslensku. Hún íslensku ríkisborgari. Veist, hún öðruvís og litin og heitir ekki klassísku nafni. Hún ekki Geirþrúður Þorgrímsdóttir, skiljiði. Og það svona, ég fóð með henni, nýra útlendingastofu og hún var með svona þykka stafla af pappírum fyrir manninn sinn. Og hún fóð með þetta og hann var einhver maður sem tók á móti þessu og hann fletti eitthvað gegnum þetta og sagði, já, heyrðu, ég get ekki tekið við þessu, það vantar þennan stimpil og skrifa eitthvað blað. Og hún var bara, veist, gasta ekki sagt mér það. Áður en ég lét gefa út öll þessi skjöl í, mínu heimalandi með allir þeirri skriffunnsku og öllu þeim peningum og ég ætla að senda þetta með DHL, það kostaði 20.000, gast ekki sagt mér að vanta þennan stimpil og bara þvist. Og hún var svo reið og hún gat ekki talað við hann og hún fór bara út. Þetta var ekki fyrsta skipti sem hún kom og það var eitthvað svona. Þannig ég fór og talaði við manninn og hann sá hvítan mann, talaði íslensku með engum hreim, það algjörlega var það önnur manneskja. Og hann var eitthvað svona, já, og ég fór að spyrja, ok, nákvæmlega hvað þarf hún, nákvæmlega hvað þarf að breytast. Og það var svo að sagði við mig, bara frá þessum heimsluta er eiginlega allt sem fáum falsað. Hann við reynum bara að gera það svolítið flókið. Ok. sem sagt, þannig að stimpillinn sem hún fær er hvað sem örugglega falsað líka og það mun engu breyta og það mun taka við þessu endanum en, bara alltaf virka eins og við vitum aðeins hvað erum að gera. gætiru sendt þetta aftur til útlanda og látið stimpla þetta eða bara látið senda í stimpilinn, skilur Mér eða alveg sama, bara ég þarf að sjá hana stimpil. Og ég spurði hann, og hvaða stimpil er það? Það fer eftir landinu. Í sumum löndum er hið opinbera í svo miklu rúst, að eini stimpilin sem við viðkjörnum frá tollstjóraembættinu eða pósthúsum. Bara, og hvernig eru þeir að vita hvort skjölin eru fölsuð eða ekki? Veist þú, bara borga þeim og stimpla þeir. Þetta var svona bara, hvílíkt rugl, myndum við láta bjóða okkur þetta? Myndum við að bjóða okkur svona bull
aldrei. Þetta þurfa innflytjendur á Íslandi að þola. Ég veit fjölskyldur sem átti að stíga í sundur af því að vantaði stimpil og þetta var fjölskylda frá Bandaríkjunum og þau voru hérna á Íslandi og þau voru fjármögnuð erlendis frá. Þau voru trúboðar á Íslandi, það var sem ekki trúboðar í þessari kirkju og það átti að stíga þeim í sundur af því að fannst ekki einhver stimpil á fæðingarvottorði konunnar. En það var stimpill samt á sko giftingavottori hennar og mannsins, þá átti að senda hann úr landi en fjölskyldan mátti vera. Og þrátt fyrir þrálátar spurningar, þá vissi enginn hjá stofnuninni hvað stimpill þetta var. Þetta bara fannst í einhvern skjölum að þetta væri til í Bandaríkjunum til að votta opinber skjöl, þá skulle við biðja þetta. En hvað þetta? Ég veit það ekki alveg, en getur þú reddað þessu? Mist bara, hvílíkt rugl. Bara, hvernig við komum fram við innflytjendur, það hræðilegt. Það var maður, ég gef ykkur fleiri dæmi, bara ég ætla að stoppa samt í þessi sögu. Maður, konanas, hérna, þau eru utan Evrópusambandsins, hún var með dvalarleyfi á Íslandi, þau áttu barn saman, þau eru gift, hann fær að koma á Íslandi á grundvelli fjölskyldu sameiningar. Honum sagt, þegar þú færið atvinnuveitanda sem vill veita þér vinnu, þá kvittar hann upp á og þú fær atvinnuleyfi. Hann finnur atvinnuveitanda, hann fær kvittun, hann fær allt, hann fær synjun. Af hverju? Já, það þetta hátt atvinnuleysi í Íslandi, að nema atvinnuveitandi getur sýnt fram á að engin Íslendingur getur unnið þetta starf og engin atvinnulaus á Evrópusambandssvæðinu, þá getur ekki ráðið fólk utan Evrópusambandsins. Ok. Sem sagt, þið viljið ekki ráðið í vinnu. Þið viljið ekki hann hafi atvinnu. Hann þurfti að bíða í 2 ár á Íslandi og fékk ekki að vinna vinnu. Og allan tíman var atvinnuveitandinn hrópandi, hann var að íta. Mér vantar fólk í vinnu og þessi maður góður í vinnu og það vill ekki vinna þetta starf. Má ekki ráðan. Hann vantaði mann í 2 ár. Hann gæti ekki fengið aðstoð hjá félagsþjónustunni þegar ef hann þarf að sína vottur, hann þarf að sækja endurnýja dvalarleyfi hverju ári og ef hann hefur fengið félagslega aðstoð, þá fær hann ekki endurnýjun á dvalarleyfinu. Þannig að hann grenntist svolítið, kirkjan hjálpaði honum eins og við gátum og svo voru þau bara, þú veist, treyst á Guð og gæfuna. Í 2 ár haldið í gíslingu á Íslandi og það var maður sem maður vildi fá hann í vinnu sem Íslendingar vilja ekki vinna. Þetta réttlátt samfélag? Þetta réttlátt þjóð? Þú hvernig við komum fram við innflytjendur, það til skammar. Og við þurfum bara að iðrast fyrir það. Og við þurfum að biðja Guð að fyrirgefa okkur sem þjóð. Svo getum við talað hvernig Íslendingar fara með umhverfið. Ef við fengjum ekki hitan á jörðinni, þá værum við verst í heimi. Það bara þannig. Af því við erum ekki að kynda hús með kolum, þá lítur þetta vel út. Við endurvinnum ekki sorp. Við hendum drasl út við erum hræðileg. Við erum alveg hræðileg þegar kemur umhverfinu. Og þú veist, eins og segi, ef að hitinn kemur ekki í jörðinni, þá værum við verstu umhverfi sóðar í heimi. En við erum að koma til Íslands, það grænt. Af því að við fáum hitann á jörðinni, af því að við virkjum rafmagn í gegnum vatnsaflsvirkjanir, það er ekki að því við höfum vitað því, það því að við vorum heppin. það er algjör heppni. Að við höfum þetta, annars værum við mestu umhverfi sóðar í heimi. Ég held ég alveg, ok, kannski Kína myndi topp okkur út af öllum verksmiðunum, en þar fyrir utan. Við værum allan að mest í Evrópu. Og ég held meira sig að Íslendingar, út af því hvað við flýtjum mikið af matvælum til okkar, með flugi og öðru, þá erum við með svona stærsta kolefnisfótspor allra þjóða í Evrópu. Þurfum við kannski eitthvað að pæla í þessu? Að hætta að fara illa með það sem Guð hefur gefið okkur? Að fara vel með það? Mér langar að lesa, þetta síðasta sem ég les og ég að klára. Í Ezekiel 22 frá versi 24 og bara eins og ég segi, þetta kannski svolítið alvarleg predikun og kannski pínu þung en ég held að við þurfum að heyra sumt af þessu. Í Ezekiel 22 frá versi 24 sumt sem við tekið fram svolítið ykt en þetta getur gerst, þetta ykt dæmi samanborðið okkar kringustæður. Það voru mjög dramatískar kringustæður sem var verið að tala inn í. Mannssonur, segðu við landið, þú ert land sem ekki ringdi á, ekki var vökvað á degi reiðirinnar. Höfðingir þess líktust öskrandi ljónum sem rífi sér bráð. Þeir gleyptu í sér menn, hrifsu til sín verðmæti og dýrgripi og fjölguðu ekkjunum í landinu. Prestar landsins brutu lög mín og vanhelguðu helgigjafir mínar. Þeir gerðu engan mun á helgu og vanhelgu, né heldur frættu þeir mun á hreinu og óhreinu og lokuðu augum sínum fyrir hvíldardögum mínum. Þannig vanhelgaðist ég á meðal þeirra. Embættismennirnir í landinu voru eins og úlfar sem rífi sér bráð, útheldu blóði og eittu mannslífum til að komast yfir gróða. Spámenn landsins kölkuðu þá yfir þetta með tál sínum og upplögnum spámannsorðum og sögðu, svo segir drottinn Guð, þá drottinn hafði ekki talað. Almenningur beitti ofbeldi og rændi, kúaði fátaka og umkomulausa og beitti þá ofríki sem leituð á náðir hans
og meinaði þeim að leita réttar síns. Ég leitaði að einhverjum þeirra á meðal sem vildi reisa varnarvegg eða taka sér stöðu andspænis mér í skarðinu í múrnum, landinu til varnar, svo ég þyrfti ekki að eyða því, en ég fann engan. Þá jós ég heiftinni yfir þá, ég geri til þeim í heiftarbáli mínu. Ég let breytni þeirra koma niður á þeim, segir drottinn Guð. Og það sem merkilegt þetta, þetta svolítið ýkt, þannig eru sko, en það allir teknir fyrir. Valdhafarnir voru að brjóta af sér, voru að hrifsa til sín auð. Og þeir sem að fóru með völdin á öðrum sviðum embættismennirnir, þeir voru spiltir, þeir voru vilhallir, þeir voru ekki sanngjarnir. Prestarnir voru ekki góð myndaði hver Guð Þeir stóðu sig ekki í því að predika Guðs orð, þeir stóðu sig ekki í því að kenna það sem rétt var og þeir voru sjálfir gjörspiltir. Almenningur og það sem gerist það verður bara algjört siðrof í landinu það engin réttur það ekkert réttlæti af hverju ég þá að halda aftur af mér og almenningur fór bara að taka þátt og það sem Guð segir svo merkilegt þegar sko reiði Guðs kemur og það virkar svo Guð sé rosalega reiður hann segir ég lét breytni þeirra koma niður á þeim ég lét þau uppskera eins og þau höfðu sáð og Guð raun að segja ég leitaði einhverjum sem vildi biðja fyrir landinu til þess að syndir landsins kæmi ekki niður að því. Ég leitaði einhverju sem vildi byggja múr með bænum sínum, varnarmúr, gegn réttlátum ávexti breytninar, en ég fann engan. Guð að segja, ég vildi miskuna. Ég vildi leiða þau aðra leið. Ég vildi ekki að réttlætið næði fram að ganga. Ég vildi sína náð. Það var engin sem bað. Það var engin í skarðinu. Það var engin að byggja bænamúr. Það var engin að byggja. Þannig að afleiðingar gjörða þeirra komu þeim í koll. Og þarna dæmi þjóð sem drýr synd. Það byrjar eitthvað syndagrassar, eitthvað óréttlæti og það láti grassira og það smitar út frá sér. Kannski að það var engin að byggja. Kannski að það var engin sem byggði múr og hélt þjóðin upp í bæn. Vilji Guðs ekki sá að við fáum það sem viðum skilið. Guð vill sína okkur náð. Guð vill blessa okkur. Guð vill að það komi blessun yfir landið og Guð kallar mig og þig til að reisa bæna múr í kringum landið okkar. Að bæja frá ógæfu, að bæja frá afleiðingum þess ránglæti sem á sér stað og til þess að við getum iðrast frammi fyrir Guði fyrir það ránglæti sem á sér stað í þjóðfélaginu okkar og byggja Guð að lagfæra það. Byggja Guð að gefa réttlæti, byggja Guð að gefa rétt og gefa heiðarleika og sannleika. Þetta vers segir okkur að bæn hinna trúðu sé gríðarlega mikilvæg fyrir heill þjóðarinnar, gríðarlega mikilvæg fyrir velmögun og fyrir blessun og fyrir réttlæti. Ég og þú, við þurfum að byggja múr og við þurfum að skipa okkur í skarðið þegar hrynur úr múrnum. Spurningin sem að kannski situr eftir hjá mér, hvernig ástandið á múrnum okkar? Hvernig veggurinn umhverfis Ísland? Þéttur og hár bæna múr til verndar landinu? Eru skörð út allt og enginn til að fylla í skörðin? Hvernig bænamúrin í kringum kirkjun okkar? Hann stöndugur? Hann sterkur? Hvernig bænamúrin í kringum heimili mitt? Hefur honum verið haldið við? Hefur hann verið reistur til að byrja með? Ég að byggja múrin? Ég að halda honum við? Þegar að Guð sér að núna eru afleiðingar okkur að koma okkur í koll, og hann vill bæja því frá, einhver sem stendur á múrnum og biður fyrir landinu svo ógæfan þurfi ekki að koma niður á okkur. Guð að kalla mig og þig til bæna. Og þetta kannski pínu overkill, ég búin að alveg hamra á sama punktunum, en við þið, bænin hefur áhrif. Bænin lífsnauðsynleg fyrir Ísland, fyrir þjóðfélagið, fyrir ráðamenn, fyrir efnahaginn, fyrir allt það sem við höldum að við höfum ekki áhrif á. Bænin skiptir sköpum. Bænin hefur áhrif á hverju komast til valda og bænin hefur áhrif á hvernig þið fara með völdin. Bænin hefur áhrif á hver áhrif ákvarðana þeirra eru. Jafnvel þó röng ákvarðan sé tekin getur bænin leitt hana til blessunar. Við kölluð til að biðja fyrir landinu, til að biðja fyrir ráðamönnum, til að biðja fyrir embættismönnum, til að biðja fyrir lögreglunni, til að biðja fyrir heilbrigðisþjónustunni, til að biðja fyrir félagslega kerfinu, til að biðja fyrir hvert öðru, til að biðja fyrir kirkjunni, biðja fyrir skólunum, biðja fyrir kennurum. Ég og þú, við þurfum að bera allt þetta sem skiptur okkur máli uppi í bæn. Og þegar við gerum það,
þá bara lofaorð í Biblíunni. Þá það skýr kennsla Guðs orðs að það mun hafa áhrif á allt samfélagið. Það skiptir ekki máli hvað verið mörg. Það skiptir ekki máli hvort við erum minnihluti eða meirihluti. Það skiptir ekki máli hvort einhver hefur áhuga á hlust okkur, ekki frekar en gyðingana í Babylon, ekki frekar en herleita fólki sem að þrælar húsbónda sinna. Það sem skiptir máli að Guð vill heyra. Guð vill hlusta og Guð vill grípa inn í. Þannig að áskorunin hjá okkur öllum þessi að við séum bæna fólk. Þegar að Guð leitar að bæna fólki til að skipa sér í skarðið fyrir landinu. Bara meyjan finna mig og meyjan finna þig. Þegar Guð leitar að bæna fólki, þegar hann vill blessa landið, það vantar eitthvað til að biðja fyrir blessun, meyjan finna okkur, meyjan finna fullt af fólki. Og þess vegna finnst mér svo mikilvægt, það sem við ætlum að gera á laugardaginn, að svo tákrænt að við komum saman og við biðjum fyrir landinu. Við ætlum að biðja fyrir ráðamönnum. Við ætlum að biðja fyrir ríkisvaldinu og ég búin að sjá að það bara að það markvist, það beðið fyrir öllum þáttum samfélagsins, öllum. Hvort sem að þú álítur þig mikla bæna manneskju ekki, þá hveti ég ætla að koma að vera með okkur og taka þátt í þessu tákræna viðburði. Að kristið fólk sameinast þvert á allar kirkjulínur, þvert á allt og við biðjum fyrir Íslandi. Við skipum okkur í skarðið og þetta eitthvað sem við gerum ekki bara einu sinni, Þetta eitthvað sem við eigum að gera stöðulega. Þetta lífstíll. Skulum enda á því að biðja saman. Drottinn minn, ég þakka þér fyrir þitt orð sem segir að þú vilt blessa okkur, drottinn minn. Þú hefur fyrirætlanir til heilla en ekki til óhamingju. Þú vilt veita okkur vonaríka framtíð. Og ég þakka þér fyrir það, Guð, að þú elskar Ísland. Og ég þakka þér fyrir það, Guð, að þú vilt blessa þetta land. Og ég þakka þér fyrir það, Guð, að þú vilt að velvild þín fá að hvíla hér yfir. Og ég þakka þér, drottinn minn, fyrir bænirnar sem hafa risið upp fyrir þessu landi í gegnum árþúsundin, drottinn minn. Ég þakka fyrir bænir papana sem komu hér og helguðu þér landi, drottinn minn, frá þinn áður að var numið, drottinn minn. Ég þakka fyrir að bænir hafa fyllt þessu landi, allt í gegnum landnám Íslands, allt í gegnum bara búsetu manna á Íslandi, hefur verið beðið fyrir þessu landi. Og ég beðið það, drottinn, að bæna múrin í kringum Ísland mætti vera reistur. Hann mætti standa hár, hann mætti standa sterkur og ég byði það Guð að ég mættum fá að sjá mikinn og ríkulegan ávöxt af bænum okkar fyrir þessu landi. Drottinn blessaðu þá sem fara með völdin í ríkistjórninni, í borgarstjórnum og sveitastjórnum allt land. Blessaðu þá sem taka ákvarðanir, blessaðu embættismenn í störfum þeirra, drottinn minn. Ég biði fyrir lögreglu þjónum Íslands, drottinn minn. Ég biði fyrir heilbrigðisstarfsfólki, drottinn minn. Ég biði fyrir öllum þeim sem að vinna að öryggi okkar og velferð, drottinn minn. Og í Jesu nafni megi velvild þín vera yfir. Og ég biði drottinn fyrirgefðu okkur þegar við sem þjóðfélag höfum farið út af sporinu og við höfum sáð illa, drottinn minn. Við höfum sáð ýmsu sem að mun gefa bitran ávöxt. Faðir fyrirgefðu okkur það og hjálpa okkur að snúa okkur frá því, drottinn minn. Ég biði það, Guð, þetta megi vera samfélag sem að þú getur blessað og sem að undir blessun þinni. Við biðum að blessa landið okkar, blessaðu þjóðin okkar. Ekki af því við eigum það skilið, heldur af því að þú ert náðaríkur og þú ert góður. Í Jesu nafni. Amen. Amen. Og við endum alla samkomur hér á því að bjóða fram til fyrirbænar. Ef þú hér í dag og það sama hvað það kann að vera, ef þú vilt að einhver standi með þér í bæn, þá velkomin að koma hér inn í hlýðasalinn og við byggjum með þér. Annars að þá samfélag hérna niðri. Ég vona að það hafi tekist að smala fólki í að útbúa kaffið í það minnsta höfum við hvert annað. Við bara Guð að blessa ykkur og gefa ykkur góðan dag. Amen. Og við viljum að enda þessa stund með því að syngja saman kór sem heiti Ég vil koma og krjúpa við fætur þína. Sirri sem að heldur utan marga praktiska þætti fyrir næsta laugardag að með að minna á það að í dag milli 17 og 18 og þá fundur í Kristnibóðs í sal Kristnibóðssambandsins við Háalínsbraut fyrir alla þá sem að vilja þjóna og það vantar en það þarf margt fólk til þess að þjóna svo allir sem að hafa tíma, löngun og tækifæri til þess að þjóna á laugardaginn getið komið í sal Kristnibóðssambandsins að Háalínsbraut í dag milli 5 og 6
og síðan líka á morgun mánda milli 5 og 6 það sem sagt endurtekin sami fundur fyrir þá sem komast ekki í dag það þarf barnastarfsfólk það þarf sangkomuþjóna og bænafólk og aðra sem að vilja þjóna þannig að tökum þátt í því líka að vera með að gera þennan dag sem allra besta en við skulum rísa á fætur og syngja þennan kórsamann í lokin Ég vil koma og áfram bæna þjónusta hér í hliðarsalnum og samfélag niðri fyrir okkur all. Takk fyrir samveruna og drottinn blessi okkur all. Amen. Bara eitt, það var smá, þetta klukkan 17.30, ekki 17 í dag og á morgun. Fundurinn fyrir starfsfólk Kristdagsins 17.30 í dag og á morgun. Takk. Philadelphia í dag við fengum að njóta nærveru heila sanda hér í dag lofgjörðin var yndisleg síðan heyrðum við alvarlegan boðskap sem minnir okkur á það að það ekki sjálf gefið að fá að búa í landi þar sem ríkir friður og ró og spekt við þurfum að biðja, við þurfum að skipa okkur í skarðir landinu til varnar vegna þess að Guð hefur gefið okkur margt gott og við getum ekki tekið í öllu sem bara sjálfsögðum hlut Þess vegna skulum við mæta á Kristsdagi næsta laugardag 27. september í Hörpu, taka þátt í bæninni og í framhaldi að því halda áfram að biðja fyrir landi og þjóð. Og mér langar til þess að enda þessa stund á því að biðja fyrir þér og biðja með þér og hvetir til þess að taka þátt í bæninni. Drottinn, ég þakka þér fyrir þessa stund sem við mátt eiga hér í dag. Ég þakka þér fyrir að þú hefur gefið okkur gott land Ýmis auðæfi og ég bið að þú gefir þjóðun okkar náð til að fara vel með gjafir þínar og ég bið góði Guð að þú vekir upp bæna fólk allt í kringum landið, landin okkar og þjóðinni til varnar
Ég bið vernd og varðveislu yfir alla þá sem að horfa og hlusta á þessa samkomu. Ég bið drottin vernd yfir fjölskyldurnar okkar, yfir heimilin og ég bið líka drottin visku og skynsemi inn í borgarstjórn Reykjavíkuborgar, inn í sveitarstjórnir allt land og inn á alþingi og ég bið góði Guð að þinn vilji verði á Íslandi. Í Jesu nafni. Amen. Við sendum næst út á sunnudaginn kemur klukkan 11, vertu velkominn að fylgjast með okkur. Ef þú hefur tök á að koma í kirkjuna, þá væri gaman að sjá þig. En við þökkum fyrir í dag og ég bið Guð að blessa þig.